Баӷмаран аҳаблаҿы иҟоу артиллериатә гәыԥ аҟны арра маҵзура иахысуа асолдаҭцәа рзы ашьҭаларҭатә ҭыԥ акапиталтә ремонт иаҿуп. Аусурақәа хацыркын 5 мыз раԥхьа. Зуалԥшьа назыгӡо арԥарцәа рзы иужьны ашьҭаларҭатә уада ҟалоит. Уи анаҩс араҟа иазгәаҭоуп абџьар аҵәахырҭа аҭыԥ, арра зхызго арԥарцәа ркомандаҟаҵаҩцәа, афицарцәа рус ахьынарыгӡо ауадақәа, аканцелиариа, абзазаратә уада. Ажәытә хыбра, арра аҭакԥхықәра мҩаԥызго, ахьҳарцәоз, иахьынхоз, 70-тәи ашықәсқәа рзыҳәан иргылаз хыброуп. Ара Асовет ҳәынҭқарра анаҟаз ажәытәӡа, урысшәала иуҳәозар, стройбат ҳәа ззырҳәоз абри аҩыза арратә мҩаԥгарсҭа ҭыԥ ыҟан. Убырҭ усҟан аахижьҭеи идыргылаз ахыбрада уаҳа ҿыц ҳәаны ара ҳахьыҟоу аҭыԥ аҿы акагьы ргылаӡамызт. 30 шықәса иаарылагӡаны убри ахыбра атәылахьчара аминистрра аҟынтәи ацхыраарақәак иахьынӡаҳалшоз ҟаҵо ҳара ҳнапала абас абри аамҭа аҟынӡа иааҳгеит, хәыҷы-хәыҷла ҳнапы кнадҵо егьиу. Егьыс абыржәы ижәбо ҳазхәаԥшуа ахыбра изҿу еиԥш иҿыцыз ҳәаны акагь ҳамаӡамызт. Иахьатәи аамҭазы арра маҵзура иахысуа асолдаҭцәа ахьышьҭало ахыбра акыр шықәса ахыҵуеит. Уаҟа акапиталтә ремонт аибашьра еилгеижьҭеи имҩаԥгамызт. Атәылахьчара аминистрра ацхыраарала ирылшоз ала идырҿыцуан. Ижәбо ахыбра акапиталтә ремонт аҟаҵара иаҿуп. Ишахәҭоу, иԥшӡаӡа, ипашәӡа, ҳаҷкәынцәа рхы нықәҵан рыԥсы ахьыршьо аҭыԥ аҿы иԥханы, ӡык нрықәырҭәозар, адәахьык инҭыҵуазар, зегьы иахәҭоу, иақәшәаран иҟоу, иаҭаху зегьы ҳара ҳгәы иақәшәоз, иара игылаз ахыбра иахьынӡаҳанаҭоз, иаҭахыз зегьы-зегьы арбаны, абыс акапиталтә ремонт ҟарҵеит. Ашьҭаларҭа ҿыц аҟны аремонттә усурақәа аҿаҵоуп Аԥсны акапиталтә усбарҭа аҟынтәи. Аусурақәа рхаҭа нанагӡоит зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аргыларатә фирма «Гарант». Ахыбра иақәхарџьуп 12 миллион мааҭ инарзынаԥшуа ареспубликатә биуџьет аҟынтәи аԥара. Асолдаҭцәа ахыбра ҿыц ахь ииагахоит хәажәкырамза анҵәамҭазы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.